Ушаҟәыҵра, Паскаль, ара усҵәҟьа ицәгьам. Зегь ржаԥын еиԥш ашьыжьҵа саԥылоит. Адашьма сԥсоит ипашәӡа иҟаларц. Аӡәӡәара-аԥсара иакәыршан зегь цқьазааит. Асаба ықәхны асааҭ 15 минуҭ абарахь ма шәҟәык арылхны изгап, иҟәышу жәак снарҳап. Асахьа ҭырҷҷаны, аҵамц ианысҵап зны, сыхәмарып насгьы сцап, ихау ачарӡгьы злап, сразҟы сыԥсҭазаара ахькылсу збап. Шьыбжьышьҭахь ахәмарра, аҵәыршәра, аишәа, рҽеира. Қьаҭ Кьанџьа ду ашахмат, абалет. Аҟәџьалқәеи ацәымзақәеи даараӡа срызҟазоуп. Ма аспорт иҟалап, хыхь сыхәнап, ма сӡахлап, иҟалоит даҽазнык, еиҭа снаԥхьаԥхьар шәҟәык, иҵәала аҵамцқәа шәны, ауадақәа ԥшӡаны, хәахәыцыԥхьаӡа, еилыхны исҳәап сыхцәы, избом уаҳа акгьы сҭахны. Сыԥшуп ианбанӡа, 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 ианбықәу, ианбаҩуа сыԥсҭазаара? Уаҵәы сара избоит ацәашьқәа, ицәырҵуан урҭ са санизгьы шықәса. Исазҳәода шьҭа, исыха уахь сызго? Сызҳаит сара шьҭа, сангьы са сыгәра лго.